2 Corinthians chapter 5 verse 17. Khoroksapono Kristo bai thanchaong kheno bo borok kata longkha ksam thangai katal phai sok paikha asai katal tamo hemale bo ongkha Kristo bai thanchang mani bisingtui bo pura borok kata longkha o borok katalni tongmung bahai himale boni ksam thangai katal phai sok paikha obonongkha asai katal maneno pura katal boni thanio kesamni sobab kesam tongmung tosa tonglak ningang tini agini tomung samungo takphano godalai tongkho takjak matai rokno khulumnai rokni sobab bai sing baksangui tongkho sini tomung rokno nugui bui sawi se manglak kubino sing Kristo bai thamchangjak khni sini thanio katal khe asaimani tomung kwrui tamni hinba sing katal khese asaimanya kho khajani takukte buhukchong ning Kristo bai je saklaipan thanchangna nangnai Kristo bai thancha ongkhangke ning je saklaipano kesam sobabno yakkarna nangnai katal sobabno masumnai obonongkha asai katal singnugo tebo asai katal tamo himale asai katal ongkha ani bahan butuni musungmano kalbari kurso khaseui mani tinio sini thanio kwbangma tomung hamya belokmung hamya phai phemlok phayo agini tomung samung sino sotonoi tlangna nayo jora jora sing yapri kaslai klaiti yongi thango haifano sing a bahan butuni musungmano kalbari kurso khaseui buthari mapainai hinkele sino o agini tomung sotonoi sumsugo khiklai barbar sino Kristo bai charlitrangnai singnugo Galatians chapter 5 verse 24 Kristo Jisuni borok ongnai rok borok sakni musungtui sak potoktui tongmano kurso kanta boi khibikha sing tinio sini sakni musungtui tongmano sak motoktui tongnani musungmani no kalbari kurso kanta boi khibika hingke botei thangai basai phaimanya nini ani aro takphono sak motoktui tongnani musungmani tongoi tong hingke agini tomung chamung no sotonoi tong hingkangke ning kalbari kurso bonori siri yakho bahaike mannai sing puila ono saka kaitini kok abo mano asai katalongjak borok bo kaitini kok chawi tona nangnai loknani nangnai Kristoni bwsago thepajana nangnai